أخرج أيضا عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يكون في آخر الزمان كذابون يأتونكم من الأحاديث بما لا تسمعوا أنتم ولا آباؤكم لا يضلنكم ولا يفتننكم. Hadis Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam diriwayatkan daripada Abi Hurairah. Nabi pernah bersabda, akan datang pada akhir zaman penceramah-penceramah yang mereka semua itu pendusta. Mereka berceramah ya'tunakum minal ahadits. Mereka membawa hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bima lam tasma'u antum wala aba'ukum. Hadis yang mereka sampaikan tidak pernah kalian dengar, bahkan dari nini datu kalian. Maka dari karena itu jangan sampai mereka itu menyesatkan akan kalian dan membuat kalian jadi terfitnah, tersalah paham, tersalah sangka. Ini pentingnya kita punya seorang guru. Yang guru itu juga ada gurunya. Yang semua itu guru tadi sampai kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dari karena itu mari kita Kalimantan Selatan, belajarlah ilmu agama. Jangan bungol lawan tambuk-tambuknya. Ada tahu di ilmu agama sama sekali. Kenapa jadi tahu kegiatan ibadat? Hanya karena rancak mendengar, ilmunya kada tahu. Rancak mendengar lawan rancak baku kumpulan. Sampai Yasin hafal. Mun ilmunya kada tahu, cuma Yasin hafal. Ditakuni, ya berapa panjangnya, sin berapa panjangnya, serah undai. Tapi hafal. Karena rancak baku kumpulan, karena rancak badadapat. Namun kebungulan tetap ada. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh, pinapas saja pang pinanya sembahyang. Asa ada suah juapang sembahyang zuhur tu 8 rakaat. Sembahyang seronganan pas saja. Tapi ditakuni rukun sembahyang nganga. Takuni berapa gerang rukun sembahyang tuh? Kayak bahari aja. Mbah, apa-apa gerang mengkaya bahari tuh. Asitu aja menyambati seorang meiha kan. Fatihah ialah Fatihah. Oh iya itu pasti. Surah ya satu. Nah, karena bungul lalu
kita ini nyaman benar dibunguli orang. Akhirnya kata Nabi, akan datang masanya atas umatku kadzabun, para pembohong, para pendusta, yang mereka sepertinya ulama berceramah, ya'tunakum, mereka membawa minal ahadits, hadis-hadis Nabi, tapi hadisnya ulahan mereka, sakahandak mereka, hadisnya sakahandak atau pahamannya nang sakahandak. Mereka sengaja ingin menghancurkan Islam. Mereka sengaja ingin membodohi orang Islam. Nah, dari karena itu orang Islam jangan bodoh, itu aja. Jangan bungul. Bila orang Islam bungul, nyaman dibunguli orang. Lawan bubuhan bungul, jangan bepandir. Kalau seorang nih bungul, jangan umpat bepandir. Ngarannya gini, bungul. Nak umpat dua bepandir. Takutnya salah lebih banyak daripada bujurnya. Minggu tadi kita telah membicarakan masalah orang yang suka membaca sejarahnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, sejarah Nabi itu telah dikarang oleh ulama-ulama. Mulai sidin belum dijadiakan alam, sampai sidin lahir ke dunia. Imbah itu mulai sidin lahir pulang sampai diangkat menjadi rasul. Imbah itu sampai beberapa peristiwa-peristiwa dan kejadian sampai beliau wafat. Dibaca tapi bahasa Arab. Nah itu aja. Lalu ada yang membaca sejarah Nabi itu dengan kitab Bahari Berjanji, Syaraful Anam, sejarah Nabi tadi. Ad-Dibai, janganlah. Burdah, itu sejarah Nabi bertahan tak? Maulid Al-Habsyi, nah, dan lain-lainnya. Jaka tidak kita kada tahu kisah Nabi Muhammad. Jaka tidak kada tahu. Nabi itu dilahirkan hari apa? Kada tahu kita. Di mana sidin lahir? Kada tahu kita, mun kada dibacakan sejarah. Alhamdulillah sekarang ini pulang sejarah Nabi nang bahasa Arab itu diterjemahkan pulang. Jadi nang membaca tahu juga artinya sedikit. Padahal orang Islam itu ya kita ini membijaki dan kelewatan bijak lalu tersalah. Kalau bahasa Arab kayak Maulid Al-Habsyi, Ad-Dibai, Syaraful Anam dibijaki. Apa arti dibijaki? Diterjemahkan kurang lebih bagus. Nah, saking hendak membijakinya, Quran ditulis Latin. Nah, ini kaliwatan bijak pas luput. Akhirnya semangat orang belajar Quran kadada. Kenapa? Karena ditulis Latin. Ya jarah kakuitan membawa Yasin, jakapang Yasin Arab, Yasin Latin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Asiin, ya Asiin. Hanya dua buting, S-I-I-N. Jadi ya Asiin, ya Asiin. Kajut malaikat. Surah apa nih malaikat? Karena Latin
kada pernah belajar Al-Quran huruf Arab. Alasan membijaki nyaman nang kada bisa jadi bisa, kada kawat diubah-ubah. Itu Arab hurufnya, bahasanya permanen dari Allah, di dalamnya mengandung mukjizat. Tak kawat diubah-ubah. Lawan tajwidnya ngalih juga mun Latin. Bahkan di dalam kitab tertulis melatinakan Al-Quran hukumnya haram. Mun menterjemahkan kada apa-apa. Bahasanya Arab, jadi artinya kalau orang Inggris artinya bahasa Inggris, kalau orang Belanda artinya bahasa Belanda. Itu terjemahnya, itu artinya. Lapas aslinya tetap bahasa Arab. Kenapa? Agar orang belajar, jangan dibijaki terus. Aku bisi guru tuh ada, disuruh sembahyang duha. Jadi jarku guru, surahnya apa? Kalau kawawasan si waduha lawan waduha. Mun kada hafal bang, hafal dulu jisidin. Artinya kadang langsung tah. Kada hafal apa? Kuliah Allah. Kada hafal juga bang. Allah barang. Kada hafal juga bang. Fatihah ginjir. Nah, akhirnya lalu Quran kada terbaca. Jadi itu masih kurang lebih kebijakan itu. Nang kada hafal wasyamsi wa duhaha lawan wadduha kada hafal kuliah Allah. Ayo. Ada apa? Kada hafal kuliah Allah. Apalagi yuk surahnya yuk. Kuliah kada hafal. Qul huwallah ada apa? Inna apaina bagi dua. Kada hafal lagi. Ya sudah waladhdallin amin. Kurang lebih. Ini Al-Quran Arab ditulis Latin kada. Itu malah menghilangkan orang jadi hendak belajar huruf Arab. Kita ini harus bisa huruf Arab. Kalau kada bisa mengaji. Ya Pak. Ya nang lalu mun Latin wajah karas marabbihi pasanna wajah karas mulai bahari. Kayak hendak memanjangi mahandapi suhufi Ibrahim wa Musa. Panjangnya kaliwatan. Mun Latin Musa, M-U-S-A, Musa. Berapa panjang itu? Saya tahu lah panjang aja, panjang apanya? Tuh Musa tuh panjangnya berapa? Aduh suang memeteri sidinnya. Iya. Suhufi Ibrahim wa Musa. Allahumma salli. Sejumahatan nih. Ada sadar lagi jamaah pada baju mahat kira bermaulid. Bah asik naraan ayat sabihis hari Jumaat. Nah jadi belajar Quran lawan siapa? Belajar lawan guru. Kata kawan nukar buku di pasar, buku tajwid, membaca seronganan, memaham seronganan, kada kawa. Lihai kayak apa aja kada kawa. Karena cara membaca ikhfa kayak apa, cara membaca idgham kayak apa, imalah kayak apa, saktah kayak apa, enggak ada gurunya. Nah jadi mari Kalimantan Selatan belajar ilmu agama. Belajar lawan siapa? Lawan guru. Paling kada alim masalah agama, dan alim masalah agama hukumnya wajib. Alim namun amaliyahnya nang wajibnya jegin dulu sembahyang 5 waktu tuh. Puasa bulan Ramadan. Nah punya tabaraongan berduit bejakat, mun tabarungan kada berduit nah menerima zakat barang. Ada lagi lebihan duit, nah naik haji.
namun kadada jua berduit menaiki haji. Artinya apa? Nang wajib-wajibnya aja dulu tadi. Bayang, puasa itu bertahan tenang. Namun bejakarta tadi nang sugi-suginya aja. Nang naik haji nang sugi-suginya aja. Nah, itu barang gawian. Nang lainnya pangjar. Ya kayak kita nih pengolernya liwar. Sembahyang sunat, koler, indah bana menyunat. Takutan kupung sako. Besunat takutan. Jadi hanyar berpikir mencari kehidupan, makan minum itu pun kadosah nang behimat-himat seadanya aja. Kenapa? Karena hidup di sini seadanya juga. Pala lawasnya hidup ikam paling kenceng wih ini 60 tahun itu kan barang antik sudah. Nang 60 tahun tuh nang wih ini nah. Nang pina panjang umur telah tuh sisa-sisa bahari itu jana pina panjang nang lahir nang tahun-tahun we ini paling ya 40 innalillah ada nang 35 innalillah bangun sawat berumur 100 tahun dasar harat barang antik jujur bahihimat arti bahihimat nang salah di sini bacari aja bungol kada dibuang nah itu nang luput tak behimat becari bungol kada dibuang ini nang anuman-numan alhamdulillah hadir di majelis kada kawa sekolah di pesantren di majelis barang hadir belajar ilmu agama pesantren kada kawa sudah nah ini maaf nang anom sekolah kuliah dapat titel S8 Samsung begawe ini nih behimat anar becari dunia takuni agama berapa rukun wudu gayung ember nah nenek sagan apa gerang nyawa hidup mun sagan becari duit aja sebertaan tahu sudah duit kada terbawa mati sagan nang apa ada kawa juga di pesantren majelis barang nah, jadi belajar rukun wudu belajar rukun sembahyang jadi kada lagi luput sembahyang nah kayak apa beguru jangan bahapal beguru gurunya ada guru tuh dari guru dari guru misalnya kitab kadusa ngali-ngali Sabilal Muhtadin karangan Datuk Kelampayan misalnya nang halus lagi parukunan nah halus sedikit oh ini kitabnya nah isi ini mengambil dari atas guru sidin guru ke guru sampai ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nah dalam kitab-kitab fikih yang mereka semua mengambil dari hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berdiri betul berdiri nah jadi jangan kamuka jangan kayang buju-buju berdiri jadi jangan tunduk benar kalau rabah kayang kalau kasih lahu buju-buju berdiri kecuali dasar Tuhan bawalah bungkuk yang dipikirakan jar guru juhdi nih ya nah aku hendak membujurakan belakang kok berbuat ke dalam tanah siapa jadi krekok inna lillahi wa inna ilaihi mati nih jangan itu dasar bongkok seaslinya nah mata kemana mata keanda-kandahi di mana dikira-kira dahi itu gugurnya kemana di situ mata nah oleh karena itu cengangan mata nih jangan sampai ada yang mengganggu misalnya sajadahnya surat kabar hara gambar peleng mabulang ini kan mata kita ke situ lalu keanda-kandahi tadi masya Allah gambar pelem ya gambar pelem Pak Haji binian selawar cawah maka pas mana muntung di situ mandak nah sujud nah dasar mengambil berkat nah ya kalau mengganggu nih nah bebijim ada aja jalannya nah sejadah
kain kah, surban kah. Nah, ya Allah, wiyah ini saking indah tertinggal sinetron, HP, apa nanggonol nang kain ini, jandaknya di muka. Jadinya menonton film jalan-jalan, sembahyangnya, masya Allah, ini ngarannya istiqomah dalam menonton sinetron. Mata ke situ, mata tuh ke situ. Nah, sunat amun kelangin pang mata kada apa-apa, pelingau panggulu kada apa-apa, tapi ujar Nabi itu tanda hati nyawa kacau, galau. Nah, semaya berarti pikiran nih jamoh. Ya Allah, batal ada pang sembahyang. Cuman aja. Hah? Kena miti lawan bati surang sembahyang. Hah? Burit orang ditih. Batal kada pang cuma terganggu. Kada husuknya Nabi orang nang kaya itu. Nah, buka kitab Perukunan, buka kitab Sabilal Muhtadin, karangan Datu Kelampayan. Sekilan batis ni jaraknya, nah sekilan. Sekilan kita orang normal, jangan kilan raksasa. Kira-kira aja kadosa bila nak sembahyang menghilang. Ada kadosa, batis dipulang rata kamu kamintuna. Nah, bolehlah guru sembahyang berampit kayak ini nah. Boleh hai. Kayak ini bang. Boleh hai, boleh. Kada apa-apa. Maka ini bang. Boleh, kada apa-apa. Nggak. Cuma nang ujar ulama mah ambil dari hadis-hadis Nabi sekilan. Ya Allah, oh jadi guru sembahyang kayak ini Nabi. Bolehlah. Muntahan, ha? Muntahan sembahyang tasbih. Nah, boleh ini burut jamin enggak? Maka ini pun guru ya, Pak. Boleh lah, boleh hai, siapa nama menangat. Cuma sebenarnya pina berkurang. Nah, sepertaan ini nah. Situ kayak itu juga. Aturannya 50 sih sasalawi aja lagi. Ya Allah, nah. Ya Allah, nah. Nah. Ratakan soft ya, tumit ukurannya tumit. Nah. Kenapa? Karena mau jeriji kena kau diukur. Ini ada nang panjang jeriji, ada nang handap, ada nang kada sing jerijian. Jadi nang ukuran ratakan sop tumit. Dan kada boleh taka muka pada imam, tumit imam. Jadi tumit makmum harus berundur dari tumit biar aja jerijinya taka muka pada imam. Ini panjang gitu. Tapi anu tumit ke belakang soh berjamaah. Bila berduaan mintalah imam dulu Allahu Akbar datang tiga sunat tiga jangan jauh. Caranya kayak Pak tumit mina undur sedikit daripada tumit imam. Nah para Allahu Akbar hanya tapak kepada artinya nih isyarat umpat ada minta Allahu Akbar umpat. Allahu Akbar hanyar tapak ini syarat tak unda umpat nyawa unda sampai yang sunat aja unda sampai yang sunat aja imam kada apa-apa juga ya camoham sudah camoh dah. Nah kalau mintu pangguru jam sebelum takbir menapak bedulu itu begaya itu begayarannya orang belapor tuh imbah Allahu Akbar hanya umpat. Nah tumit jadi ukuran berduaan jane. Nah berduaan datang kawan di mana kawan ini di mana? Nah di belakang imam situ tadi imam di sini ini di belakang sini. Bah kayak pakai ini sih wah ini kamu anu sab kamu
Nah, disunatkan nang dihiga imam bundur nih bergeser. Nah, menatai lawan kawan. Kalau dicuntan hantu, satu cara. Yang penting tatai lon makmum nang datang kedua. Kalau kada juga imam bermaju. Nah, nang datang budi tadi memajui memarati lawan nang di sini tadi nang sakit bungul melihat imam berjauh umpatinya berjauh lagi umpatinya pula sampai ke ujung sana ada nang ini kada biar haknya situ. Nah, itu diatur dalam fikih ulama fuqaha yang membahas, mereka mengambil dari hadis Nabi, ya kan? Ratakan soft, ya. Nah, tumit lu rata-rata, rapatkan. Kalau rata akan tumit nang diratakan. Nah, jadi pangna berdiri di mana nih punya garis persegi rayane di sini nah tumit itu arti ratakan. Rapatakan bahu nang kena bahu lawan bahu ini nah jangan. Nah, bahu ini nah jangan ada luang. Usia orang ada ini dulu deh. Orangnya rendah. Jadi neng ini minta lah jasa. Ya, itulah. Mbak merapatakan bahu. Ada nih neng hitung kira-kira nih jakanya apa tinggi orangnya bahu ini kena. Nah itu nang dirapat bila ada luang iblis masuk. Nah itu rapat-rapat. Nah maka bebinian nih dahanu sejodoh kuno awak kurus sejadah gonol awak kurus noh ranggang bahu lalu digodanya oleh iblis ya tah iblis masuk. Nah jadi bebinian rapatakan bahu. Nah bahu nang dirapatakan nang normal kita berdiri nih. Nah kayak itu rapatakan ya, luruskan dan rapatkan. Nah itu lah karena sesungguhnya meluruskan baris anu lintuhut nih dan merapatakan termasuk kesempurnaan sembahyang. Ujar nih ada cuma imamnya berbalik situ ratakan situ rapatakan. Ada apa bagus saja cuma dilihat situasi ini ada juga jamaah ini penyinggungan bulik ya. Hai manusia macam-macam kena hawai kamu. Nah ada nang imamnya mendatangi ada apa bujur aja gawi sidin ini sampai sidin ke belakang berjalan takajud sidin imamnya ada sudah Allahu Akbar mau kakinya jauh benar imam berjalan ke belakang baik didahuluinya bertakbir Allahu Akbar kan jadi itu tah ratakan dan rapatkan software. Bunyi HP dimatii bunyinya aja getarnya hidupkan. Tapi mun cagar mengganggu getarnya mati juga. Mun cagar warnanya HP itu bilanya timbul orang memiskol kelihatan ngarannya mengganggu doa balik. Mucil juga matiin naik. Allahu Akbar. Tinggal bunyi. Mengganggu. Ngaur ini maur Allahu Akbar. Wah itu kipik HP bergetar di atas tekipik. Nah sudah mengganggu. Nah umpamanya terganggu itu masalah hati sudah pikirnya barang dulu mata ke situ batis sekilan bahu rapat bila berjamaah. Nah udah selesai dulu dada ke kiblat ya Allah guru ya kalau sembahyang di pesawat kayak apa guru maka menghadap kiblat. Jadi bepadalan pilot lah. Lot arahakan apa satu mati. Pesawat kita nih ke kiblat. Ujar pilot mati bertahan kita. Karena kiblat di bawah. Jadi mintulah pesawat. Jelaslah belajar. Mudahan kita orang Bandar jangan sampai kita bungol dan kawa dibunguli.
Kenapa jadi bungol dan kawa dibunguli? Mungkin kita ini hendak mencari aja berpikir. Hendak mencari duit aja hidup. Akhirnya yaitu tadi Pak. Banyak aku tuh nala fakta aja, fakta. Kadang-kadang kisahnya nih mendengar di TV juga Bang. Ada orang mengaku jadi nabi, ya lah. Nang umpat lawan mengaku nih jaka Bang orang bungol. Orang pintar, ya, tahu bujur katanya jalan. Jaka misalnya nang umpatnya misalnya orang desa, orang kada sekolah, orang kada kuliah, kok orang ada nang membunguli nih. Akulah nabi akhir zaman. Aku didatangi oleh Jibril. Ya, tapi bertobat Bang sudah aja. Nangku bingung tuh nemu umpat gitu lah. Mun mengaku jadi nabi itu nyata luput sudah. Ini nang mau umpati pulang. Maka orangnya ini orang sekolah. Yang orang bungol bin tambok sepenjade. Semua karena apa? Mereka memang pintar urusan dunia, tapi bungol agama. Lalu masuk fitnah, lalu salah paham, lalu tersalah sangka. Nah mari belajar, jangan kada belajar. Pokoknya jar urang bahari itu nah sangkalang sangkaling tempurung si bulu-bulu jangan tahalang jangan tapaling 7 lurung orang dahulu. Nah, orang bahari ja umpati. Orang bahari tapi bungol. Kita gini bapak mau umpati orang bungol. Kita mau umpati orang bahari nang alim. Mun bungol bapak juga. Turut orang bahari ya siapa? Abu Jahal. Wah ada. Orang bahari juga Abu Jahal itu tapi kadang mau umpati kita. Abu Lahab ada juga. Kita mau umpati orang nang bujur. Tapi bahari orang-orang soleh. Nah dibacakan maulid Nabi, dibacakan sejarah Nabi. Nah belajar ilmu agama mudahan. Jadi Banjarmasin alhamdulillah wah kalau sudah maulid sejarah Nabi dibacakan alhamdulillah. Nah alhamdulillah juga diterjemahkan pulang. Gara-gara sering dibacakan sejarah Nabi, kedada Nabi sesudah Nabi Muhammad. Alhamdulillah kada lagi nang mengaku jadi nabi. Gara-gara kada nang membacakan sejarah nabi, iya nang ada nang mengaku jadi nabi kan lucu. Ya nang orang bahari fahtazzal 'arsyu taraban wastibsyara wamtala'atis samawati anwara wa dhajjatil malaikatu tahmilan wa tamjida. Di Baghdad ketika Rasulullah hendak lahir, masya Allah aras gembira bergoncang, langit semua pintunya terbuka. Nah engkau dibacakan ini mana tahu kisah Nabi Muhammad. Ya nang Nabi lahir sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamami. Kayak bulan purnama yang luar biasa bagus dan indahnya. Ya. Lalu gelar Nabi dalam qasidah lawan puji-pujian anta syamsun, anta badrun, anta qamarun, anta nurun dan lain-lain sebagainya. Nah jadi pujilah Rasulullah, kesahakanlah sejarah Nabi. Anu buruai bahasa Arab jadi kami ngalim belajar mun bungolnya teh kada bisa belajar ada bisa juga. Nah dilatinakan ya diterjemahkan anunya anu riwayatnya tuh tetap aja bahasa Arab artinya aja fahina qarba awan wad'i hadzal habib. Hatan hendak lahir Nabi itu ya Allah, langit bumi semua
Itu ceritanya begitu. Alhamdulillah di Banjarwe ini. Nah ya Jako, apakah sejarah Nabi itu dibaca hatan bulan Maulid aja? Maulah. Allah berkisah sejarah Nabi Adam ke Nabi Muhammad, berkisah sejarah Nabi Nuh ke Nabi Muhammad, sampai sejarah Nabi Isa ke Nabi Muhammad. Bila kapan? Setiap waktu. Karena Quran itu dibaca kapanpun dan setiap waktu. Kalau ikam baca Quran, nah, kisah Nabi Isa, oh jangan dibaca dulu nih, kenapa? Belum Maulid Nabi Isa. Jadi tinggal dulu Quran. Karena kau hari-hari kita membaca Al-Quran itu sejarah Nabi Isa, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, dikisahkan Tuhan kepada Nabi Muhammad. Ini kita ampun Nabi ini kita sering-seringlah bacakan sejarahnya Nabi Muhammad. Masya Allah, orang bahari, Masya Allah. Marhaban ya Nuh ra'aini marhaban. 12 dah jam dah. Pakas senang minum susu lon roti tadi, istirahat dulu. Dan pangan. Marhaban jadal Husaini marhaban. Mana bemek asli suara ini kencang urat dulu, nah jeneng kawan. Nah, dikira tadi harat banar artinya uratnya timbul. Nah ayo orang bahari, makanannya apa Mbak Tuntung? Bemaulid, be Isra Mi'raj, makanannya apa? Ilat sapi. Wadai pas kayak ilat sapi. Lalu ngarannya wadai itu ilat sapi. Nah, itu ya Tuntung bulikan. Jam 1 bulik pulang mana belampu. Nah, di tangan anoja culok aja nah. Melihat amba yang pinak ada bagarak hantu. Nah, ngaran di desa kadap. Bahari wah ada kegampangan. Ada nang kadang-kadang no, tiap malam pertama ini, malam kedua ini, tiap malam bulan Maulid itu mengesahkan kisah Nabi Muhammad. Jangan ada dulak-dulaknya. Terus di luar bulan Maulid bang, siapa yang nyalahkan? Mau tiap hari kek, mau tiap malam baca sejarah Nabi, siapa yang larang? Wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusul ma nuthabbitu bihi fu'adak. Allah mengesahkan kisah para nabi dan rasul kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad menjadi kuat, menjadi punya pendirian. Kenapa? Karena dari kisah itu akan ada masuk ilmu-ilmu dan pedoman. Sejarah itu jawaban hidup. Dengan sejarah orang bisa jalani hidup. Rasulullah hijrah ke Madinah. Awal-awal yang dibangun di kota Madinah masjid. Dinamailah Masjidnya Quba. Bahkan siapa dialah datang ke Masjid Quba hari Sabtu, sembahyang sunat 2 rakaat di sana, pahalanya sama dengan mengerjakan umrah. Apa nang pamulaan diulah Nabi? Masjid. Masjid apa? Quba. Belum terpikir rumah, belum terpikir ini dan itu. Kemudian cucu beliau Said Ahmad Al-Muhajir ilallah yang dikejar-kejar oleh musuh, mau dibunuh, mau disakiti, lari ke satu tempat hingga sampai ke kota Hadramaut, Yaman. Apa yang mulai dibangun? Karena datuk beliau begitu, beliau ingat sejarah bahwa Rasulullah pemulaan ke kampung sana masjid dulu. Berarti ujar sidin unda harus kayak itu. Almarhum guru pindah ke sekumpul, langgar di pikiran sidin dulu. Kenapa? Sejarah adalah jawaban. Tanpa sejarah kita kada bisa jawaban hidup. Sejarah kayak apa orang bahari melakukan sesuatu kebaikan, maka itulah jawaban. Sejarah umai betakon pilihnya hanyar betianan tuh nah betakon lawan orang tuha-tuha kayak apa betianan ini supaya nyaman. Nah nang Tuhan ini kan sidin dapat dari nang tuha juga, nang Tuhan ini dapat dari nang tuha juga. Nang bilanya bumbunan dah, bila belubak ujar apa? Bilanya bumbunan di belubak bayi itu apa tak? Sakit apa? Apalah? Nah, nang anehnya nih. Lampin cabut, ya enggak? Ampeh. Atau
atau banyu dingin kusut. Kawalah menjawab nenek mun kada kurang beheri nang memedihkan hen. Datang di mana nyawa pina alim-alim nang uyeh ini mun kada nang tuha beheri nang malah jadi bungolai. Datang di mana kita nih anak muda, generasi muda yang harus menghargai orang tua. Cara menghargai orang tua, apa nang digawi orang tua nang bujur dituruti, mun luput jangan. Nah, kayak apalagi mudahan nih Kalimantan Selatan kita doakan mudah-mudahan seberataan menuntut ilmu. Nah, kepada guru-guru mudah-mudahan jangan sampai pancing duit dan harta demi sebuah duit dan harta hakun menyampaikan nang luput. Jangan. Kalau ada misalnya guru, apakah misalnya ngaran sidin guru utuh longor, datang kena orang duit nanya wana nda bari 1 miliar sebulan. Asal nyawa kena bila berceramah sampaikan nang kaini ini nang kadzabu. Akhirnya masyarakat bingung. Sampaikanlah yang hak nang bujurnya aja. Lah, ini nang bubuhan penceramah. Mari kita bersatu padu. Mari kita bersama-sama menyampaikan kebenaran, mengikis kejahilan. Masyarakat jangan bungol, jangan kada tahu di agama. Mereka wajib belajar ilmu agama, jangan sampai kada tahu. Gara-gara kada tahu, ia bungol. Ada menutup kemungkinan kena busiah nang saking bungolnya toh. Adzan digantinya lagu dangdut. Mari sembahyang, mari puasa, lakasi kasini bila kada masuk neraka. Ajan caranya. Allah maha besar, Allah maha besar, Allah maha besar, Allah maha besar. Adzan gantinya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Langsung terjemahnya aja lagi. Mudah-mudahan mari kita sama-sama jaga, jangan sampai kita ini bungol dibunguli orang. Itu aja sudah. Mudahan yang kita khawatirkanlah kita, keluarga, juriat kita, mudahan selamatan. Kita kadang mengharap apa-apa, Tuhan aja jangan sangit lawan kita, Rasulullah jangan sangit lawan kita, itu aja. Kada begitu anu juga, Allah kada sangit, Rasulullah jangan sangit. Sekali lagi lah aku sampaikan supaya memperjelas dan mempertegas saja. Haul seseman yang diadakan insyaallah pada tanggal 13 malam Selasa habis Isya, itu aku kadada meminta sumbangan selain dari malam Sabtu atau orang yang datang ke sekretariat masjid. Kadada aku menyuruh orang untuk meminta sumbangan, apalagi dengan rekening bank. Kadada. Kalau hendak menyumbang, datangi ke rumah langsung atau malam Sabtu di pengajian. Kenapa? Karena ini ku sampaikan menjaga, jangan sampai ada orang yang bakal mengambil keuntungan dan merugikan masyarakat. Acaranya bisa di mana pal 17 lewat sikit je lewatnya di kota Citra. Kenapa tak kasih itu? Karena wadahnya dan parkirnya insya Allah menampung. Acaranya aku kadada undangan khusus. Siapa hendak datang tuh aja. Ada undangan khusus, datang aja bebas. Cuma bilanya kada telayani nang modelnya harus duduk di muka tak ke belakang, harus duduk di tengah tak ke pinggir, minta relai. Aku kata kau menyambut, kenapa? Karena aku mimpin acara. Kata kau pahatan bermaulid awal. Atau ya Rabbi salli ala Muhammad. Dakwah. Jadi bang minta rela. Nah, ya
Acaranya mengaji, maulid, manakib, syair kasidah sesemam, tahlil, doa, bulikan. Karena apa? Niatku dan niat kita bertahan, mudahan itu aja dapat berkat. Lawan dapat syafaat. Apa bisa ulama beri syafaat? Hadisnya ada. Hadisnya ada. Apa bisa orang saleh beri syafaat? Hadisnya ada. Kita ini bisa dapat syafaat dari Rasulullah. Kita bisa dapat syafaat dari orang-orang saleh. Bisa. Bahkan bisa anak beri syafaat kepada orang tuanya. Sebaliknya bisa juga anak memasukkan neraka lawan orang tuanya. Bisa. Selangkah lagi abahnya anak masuk ke dalam surga sudah. Ujar malaikat, oh toh. Dan bedadasnya dulu masuk. Nepak. Kiau-kiau aku. Nak masuk dalam surga. Tuh anak ikam. Sembayang ada, puasa ada. Jar ikam nak ada melajari. Salingnya bujur. Nah jar Tuhan ikam gara-gara ada melajari. Bayi-bayi ke neraka situ. Nah anak nama masuk akan ke neraka. Di akhirat itu tulung betulung syafaat bersyafaat. Bahkan hadis. Karena semua orang mencari siapa Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Semua. Karena mereka akhirnya tahu. Sebelum tahu mereka datang ke Nabi Adam. Didukung oleh umat-umat Nabi Adam. Coba kita datang ke Nabi Adam. Karena Nabi Adam begini. Tompat nang kada tahu. Kubuhan umat Nabi Nuh bersuara pulang. Coba kita ke Nabi Nuh. Jalan dari Nabi Adam ke Nabi Nuh. Akhirnya datanglah mereka kepada nabinya kita. Nabi semua kita. Datang mereka. Nabi langsung berkata, Analaha. Aku berhak beri syafaat. Aku berhak beri syafaat. Silakan. Kalian meminta syafaat kepadaku. Lalu sujudlah Nabi. Allah berkata, ya Habibi ya Muhammad. Kekasihku. Angkat kepalamu. Minta apa yang kau minta. Kau akan dikabulkan. Di saat semua orang gak berani ngomong. Di saat semua orang diam membisu. Nabi Adam gak berani karena merasa salah dengan Allah. Merasa, bukan salah. Nabi Nuh nggak berani ngomong, Nabi Ibrahim nggak berani ngomong. Hari itu hari di mana Allah sepertinya sedang marah dan semua orang nggak berani ngomong sama Allah. Sayyiduna wa Habibuna Muhammad ngomong sama Allah. Karena apa? Karena betapa dekat dan sayangnya Allah dengan beliau dan sayangnya beliau dengan Allah. Isfa' minta syafaat, kau akan diberi syafaat. Semua umat Nabi, kata Nabi Muhammad, umat ulun ya Allah, umat ulun ya Allah, masuk surga. Ayo, datang di mana? Pada syafaat. Datang di mana? Bahkan Nabi Muhammad memberikan syafaat lewat di satu kuburan. Mendengar Nabi orang berpukulan di dalam kubur. Hadis riwayat Bukhari. Jalan dagoy ambil sidin pelapah kurma nang hijau andak sidin di atas kuburan. Kata Nabi, selama pelapah kurma ini daunnya masih hijau, maka ini akan memintakan ampun kepada nang mati. Sikong ditanya, kenapa jadi dipukuli ya Rasulullah? Ujar Nabi, nang ini bakameh kada bujur membasuh. Lalu dihukum, jadi sembayangnya kada bujur, ya Allah, bakameh kada bujur. Lalu kada bujur ya sembayangnya. Ada nang sikong ni pang jadi dipukuli juga. Pandiran tu enggak menguyak kejahatan orang, enggak menguyak keaiban orang, itu je nang dikuyak. Nah, pukulinya oleh malaikat di anak Nabi pelapah kurma dapat syafaat. Pelapah kurma nang orang lalu di Banjar sini, yang ngarannya di hulu sungai di Banjar. Bila kematian lalu mak ayamnya janda yang nyiur. Syafaat itu ada. Siapa bilang syafaat itu ada? Syafaat itu. Pada hari di mana orang tua lupa dengan anaknya, anak lupa dengan orang tuanya.
kemudian lagi masing-masing mengurus diri masing-masing, masing-masing kada lagi kawat memikirkan yang lainnya. Itu di padang mahsyar, di saat huru hara padang mahsyar, hingga akhirnya, akhirnya orang mau kisah itu jangan bebagat. Detik-detik padang mahsyar yang luar biasa, mereka semua mengurus diri mereka, tegang, kada sawat mikirkan orang lain. Saat beberapa waktu kemudian lalu berpikir, ini siapa yang menolongi kita? Sampai mereka ngomong, ya Allah, jangan lawas kami di padang mahsyar. Kayak ini aja nah Tuhan, baik ke neraka sama sekali daripada lawas di sini. Saking huru hara padang mahsyar. Lalu minta syafaat. Nah itu kisah sambungannya. Film tuh kada tuntung. Dikisah-kisahkan bahwa kita ini hidup seronganan-seronganan karena Qur'annya menyatakan bahwa hidup itu abah kalau memikirkan mama, mama kalau memikirkan abah, anak kalau memikirkan itu awal. Sudah awal kebakaran tuh dah guguling dikira anak. Angkat buka sampai ke pasar lama, astagfirullah. Anaknya diangkat orang, guguling nanti diangkat. Itu saking apanya? Lebih-lebih awal kiamat nang betianan taperanak, gunung hancur, bintang bahamburan, habis itu tegang, batu lawas di padang mahsyar bersambung minta syafaat. Akhirnya putusan dari Allah, fariqun fil jannah wa fariqun fis. Hadirin hadirat yang dirahmati oleh Allah, sekali lagi bila ada yang minta sumbangan pakai rekening atau apapun itu kada dari aku, ada dan kada ada persetujuan dari aku, dan aku kada ridho dunia akhirat kalau ada nang kayak itu. Kesian masyarakat, kesian masyarakat. Mudahan cukup dan cukup makanannya. Aku nasi sebiji. Nah, ada opang nasi sedikit aja, cuma aku buat banyak gitu nah. Jadi ke sana itu minjam wadah. Jadi malam Sabtu itu aku minta sumbangan dan orang datang ke sekretariat di beberapa orang dah antar baras, antar ya duit kesian. Ada nang mau empatakan sedikit diterima semuanya demi acara. Nah, dan duit jamaah itu akan digunakan sebagai acara makanan minuman. Jadi masing-masing. Padahal insya Allah kada meminta sumbangan kan cukup aja, karena real ada aja, dolar ada aja, euro ada aja, ada. Cuma hendak mengikut sertakan ujar orang ini partisipasi. Itulah. Salah tagur lah, ini bungol tahu kada, tahu bahasa maka itu. Nah jadi ada nang 5.000 membuat ada nang 1.000 diterima supaya sepertinya ya ikut apa tadi partisipasi. Nah sekolah SD aja bang maras mana mbak kelas 6 anti aku sekolah lalu belajar agama ya, jadi kayak ini nih bunggolan kayak ini nah.